Hola chicos, hoy estoy comiendo milanesa de carne con puré, así que vamos a probar. Esta es mi comida favorita, así que la voy a comer obvio. Fíjense ustedes dónde se han producido estos ataques, el edificio del Estado Mayor y la distancia con el Palacio Presidencial. Para mirar Está muy rico, está rico, mi comida favorita. Chao, amiguitos.